Harus kita ngaji. Mana aji? Ilmu yang telu rincik. Sin, syariat, tarekat, hakikat. Syariat, pegawean awak. Tarekat, pegawean ati. Hakikat, pegawean nyawa. Mim, makrifat, tao tejari muq tesembah. Laeq kan ndeqman araq polindes. Betok nganak, bale, hai tempuhan. Belian nganak, taoqn beselanggah, geneng. Taoqn begampung, betek semame. Sejam ndeq niniq, enjen hari, enjen nuni semame. 2 jam, ndeqman niniq sugut, mun tirok. Ntirok. Nah, hari, njen, hari, njen, njen. Pedas burun-burun otak nuni. Ndeqman bukaan due. Terus hari njen, njen. Si sakit tangen senina. Laguq ndeq naq jawab semame. Ndeq iye agak. Kembeq pabur beq? Kenyengke dalem rahim inaq. Ai aran tetu laeq. Sai roh bubur beaq, berarti dengan senu ie syukur, ie bales semue jasen inaq. Andeq luq ite noaq, demen wah beleq mele te lawan inaq, andeq ndaq taon siq inaq laeq demen suruq peceq bae. No, ie taq tajah siq dengan tao laeq, dengan toaq laeq, laguq ite ndeq mele taon, ie boq teparan toaq siq laeq. Inggih, nunas ijin-ijin, ampure, tapi Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ini ngambulan, jawab saya. Daun salam, daun kayu jati. Saq muri-muri ndeq mele jawab salam, ciri-ciri naru mati. Coba ulang kali sekali. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Pedas, takut mati. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi farada alaina siyama fi syahri Ramadan wa unzila fihi al-Qur'anu hudan lin-nasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Al mukarramun wal muhtaramun yang sama-sama kita hormati dan yang sama-sama kita muliakan, para alim ulama, para tuan guru, para asatidz, para kiai, para penghulu, hafizahumullahu ta'ala. Wabil khusus, akhinal kiram, al-ustazuna, guru kita, Ustaz Mansur, dan al-ustazuna, guru kita, Ustaz Nur Ta'al. Beliau berdua ustaz-ustaz yang gagah perkasa. Mudah-mudahan beliau berdua diberikan kesehatan. Amin. Para penglingsir, para sesepuh, tokoh agama, tokoh masyarakat, bapak-bapak kadus, bapak-bapak RT, tokoh pemuda, tokoh wanita, tokoh adat yang dewek tiang hormati pula. Ibu bapak tiang, inaq amaq, tuaq sai ariq kakaq semeton jari tiang rahimakumullah. Pertama-tama, selagi tidak pelungguh tiang ngaturin syukur. Napi? Rokok puasa. Syukur atau terima kasih. Atau bahasa pelungguh tiang wajib cemoh aget tipaq Deside Allah Ta'ala. Napi tecemohan, napi teagetan, pelungguh tiang masih tican irup jangke mangkin. Alhamdulillah. Syukur, alhamdulillah, pelungguh tiang masih tican sehat, baik sehat zahir, sehat batin, sehat jasmani, sehat rohani. Dan alhamdulillah, wajib cemoh seneng pelungguh tiang masih tican sempat. Sehingga pulih becunduk, bedait, bekumpul di acara yang mulia. Napi acara pelungguh niki adalah ya roahan Al-Quran. Ia disebut bahasa Arab peringatan Nuzulul Quran. Sesuai para tema, mudah-mudahan pelungguh tiang supaya kita selalu menjadikan Al-Quran sebagai pedoman hidup kita dan supaya kita bisa selamat dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Si kedua, pengiring baca salawat kepada Sayyidina Nabi dengan ucapan, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Moga-mogi pelungguh tiang pulih syafaat beliau lekan dunia sampai akhirat. Amin. Allahumma amin. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ij'alu, zayyinu majalisakum bis salati alayya." Eh, umat kaku ni Muhammad, kodeq-kodeq. Jadikanlah majlis-majlismu mbe taoq tekumpul, mbe taoq tenaraqan pertemuan, andeq te bace selawat tipaq aku, base Rasulullah. Fa inna salatakum nurul lakum yaumal qiyamah, karena salat yang kalian baca, base Rasulullah, itu akan menjadi nur, menjadi cahaya, menjadi tangu, jadi dilah pelungguh tiang dunia sampai akhir. Hadirin wal hadirat, jamaah senamian yang dimuliakan Allah, sekediq tak matur. Maraq ibarat ite saq begawe, mu isi aiq sampun lebih leman sambutan panitia, kemudian baru al ustaz kita menyampaikan, mu tiang jaq tinggal tolang-tolang sedie masih. Sekediq. Pengimbuh. Bapak Ibu hadirin hadirat rahimakumullah. Acara roah Nuzulul Quran niki ye penting. Sehingga Al-Quran niki adalah dusturul muslimin, undang-undang dasar umat Islam. Siapa yang teguh turut Al-Quran maupun Al-Hadis, maka tidak akan pernah diberikan kesesatan oleh Allah selama-lamanya. Niki pusaka saq tadian isiq Rasulullah. Taraktu fikum amrain ma in tamassaktum bihima lan tadillu abadan, kitaballahi wa sunnata rasulih. Lamun bicara Al-Quran, Al-Quran niki araq due. Al-Quran yang tersurat, Al-Quran yang tersirat. Al-Quran yang tersurat yang terdiri dari 30 juz, 114 surat, 6.666 ayat. Ini yang dijilid pakai kertas. Laguq saq jarang tebace adalah Al-Quran yang tersirat. Mbe Quran tersirat niki? Laisa bisautin wala biharfin, ndeq bersuare, ndeq berhuruf. Mbe ie niki? Lekan poton bulu sampe poton kuku pelungguh tiang. Niki, Bapak Ibu hadirin rahimakumullah. Halo? Sepi. Tirem. Al-Quran yang tersurat, yang terdiri dari 30 juz, 114 surat, 6.666 ayat, ie araq leq niki masih. Nah, ie kembeq ampun jarang tebace Al-Quran yang tersirat, sengaq ie bedoe care tebace. Jagalah kesucian Al-Quran, kata Rasulullah. Ie ampun deme demaq Quran, sentuh Al-Quran harus dalam keadaan suci, harus berwudu. Menu kayun masih Al-Quran yang tersirat. Jagalah kesucian Al-Quran tersebut. Mu berbicara, ie ampun araq wudu secara batin. Halo? Halo. Ya, ya, ya. Ya, ya. Kalau sedih waktu dia. Kalau dari sejarah, Al-Quran yang tersurat diturunkan oleh Allah pada bulan suci Ramadan, tanggal 17 Ramadan. Ada yang berpendapat 27 Ramadan. Singkatnya, Al-Quran yang pertama kali turun adalah surat Al-Alaq yang berbunyi Iqra. Napi kenen Iqra? Bace. Napi yang dibaca? Ketika sejarah bercerita bahwa malaikat Jibril membawa wahyu pertama sambil memerintahkan kepada Nabi Muhammad, "Iqra ya Muhammad." Bace, kembeq Muhammad. Sampai telu kali suruh bace, "Iqra ya Muhammad, Iqra ya Muhammad." Nabi jawab Rasulullah, "Ma ana biqari." Napi yaq kebace, Jibril? Aku ndeq tao mace. Ampun tetek kapong isiq malaikat Jibril, "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq." Baca dengan nama Tuhanmu yang telah menciptakan. Begigit begendang Rasulullah. Begigit begendang Rasulullah. Ternyata apa? Ternyata ada di dalam diri Rasulullah sendiri. Ini sejarah secara zahir, secara umum. Lalu Rasulullah pulang, singkat cerita, memerintahkan sebiniq beliau, Siti Khadijah, "Selimuti aku, selimutan tiang, istriku sayang." Begitu beliau berselimut, turunlah surat Al-Muzammil, "Ya ayyuhal muzammil." Hei, orang yang berselimut, qum, bangun. Fa'anzir, berikanlah peringatan. Ures, tulis. Nah. Bapak Ibu hadirin hadirat rahimakumullah. Jadi, kembali ke dalam tatanan kehidupan pelungguh tiang, istilah care mangkin niki adalah araq lamun tebace Quran kadu metode Iqra. Metode Iqra. Napi kenen Iqra? Ie haq tajah siq guru-guru, ustaz-ustaz, bije jari niki lamun ndeqman lulus Iqra jaq ndeqman taek jok Quran beleq. Nah, dua dimensi mangkin niki. Makna metode Iqra, lamun tebace Quran yang tersurat, menu masih kayun yaq tebace Quran yang tersirat. Sehingga Quran yang 30 juz, 114 surat, 6.666 ayat niki kumpul leq dalem surat Al-Fatihah. Ie ampoq kedi-kedi ite bace Al-Fatihah. Niatan pedare inaq amaq, Al-Fatihah. Niatan montor baruq tebeli, roahan ndeq selamet, Al-Fatihah. Baruq selah budun, roah budun di deparan, Al-Fatihah. Wah dengah eleq masyarakat lueq, demen araq dengan mate, silaq niatan papuq baluq toker goneng, Al-Baqarah. Araq? Piran tutuq. Kenapa Al-Fatihah terus? Sengaq isi Quran yang 30 juz itu terdapat pada surat Al-Fatihah. Surat Al-Fatihah yang tujuh ayatnya niki, mbe taoq kumpul? Tuleq kalimah Bismillahirrahmanirrahim. Kalimah Bismillahirrahmanirrahim, mbe taoqne kumpul? Leq baq pada Bismillahirrahmanirrahim. Ba, baris bawah, bi. Lamun secara ilmu nahu disebut huruf jar. Apa itu huruf jar? Fungsi tugasnya membariskan akhir kalimat isim. Bismi. Itu wah dengah bisma. Itu wah bedengah bisme. Dengan toaq laeq, lamun ndeq bismi, mati manuk. Secara akal, lamun naq bismi, napi yang totoq siq manuk? Saq masih mi nyaraqan totoq mule. Laguq basen dengan toaq, lamun ndeq sebismi, mati manuk. Artinya, lamun ndeq kadu bismillahirrahmanirrahim, bangke manuk kenu. Ie pun tesuruq begorok kadu bismillah. Pedas? Apaan pedas? Bismi. Penerangan. Nah, Bismillahirrahmanirrahim. Lamun secara syariat, kenapa ba itu baris bawah menandakan bahwa kita harus ingat bahwa kita semua asalnya bawah. Mbe bawaq? Tanah. No. Semua kita, apakah ustaz, tuan guru, kiai, amaq kangkung, amaq ketujur, amaq lembain, pejabat maupun tidak, awal kita, asal kita tanah. No. Halo? Laguq siq bongoh tanaq, ndeq tao jauq sifat tanaq ite. Tanaq nie timaq tekicaq, sabar. Timaq tetambah, tedoq. Timaq tetai. Timaq tepeneq, ndeq nuah ngeremot. Tapi diamnya tanah onyaq-onyaq. Setiap jam selalu berkata, "Wahai manusia jurit, wahai manusia masyarakat Lingkoq Koloq, kanggo side pade seneng leq bungkah kaku unin tanaq, laguq inget lemaq leq dalem tian kaku taoq pade susah." Kanggo pade nengkakak, nengkikik, ndeq mele ngaji, ndeq mele ibadah, ndeq tiniq pacu. Laguq lemaq leq dalem tian kaku taoq pade nyesek. Boleh sombong, besok di dalam perut kaku kau akan ingat dan menangis. Ye unin tanaq. Lamun ndeq saluq ketuan bae. Apa kata tanah? "Ana baitun zulam." Eh, manusie, aku ni balen peteng. "Ana baitud dud," aku balen ulet ulah tengeru limpah. "Ana bahrun nadamah," aku ni ye doq balen pade nyesel. Onyaq, onyaq. Halo. I love you. Diamnya tanah. Sabar. Laguq berembe-rembe entan pejogetan tanah tedoq. Inget, laguq lamun tanaq tao bejoget, kemah benanjang. Selapuq ndeq mele tao balik, berembe-rembe kesolah balik, tu leq tengaq bangket, penganjeng kemah. Lamun bejoget, kaling dia pelai. Sakit anak. Sekadar bekedek sekediq doang. Allahu Rabbi Karim. Bapak Ibu rahimakumullah. Bagaimanapun itu tanah, bisa jadi yang paling bawah ini tanah, dia naik paling atas. Mbe contoh, maeh timaq tekerem ticaq leteq tanaq tepotong jari bate. Salah di masjid, musala, salah tadi jari. Ticaq leteq tekerem, bejelo-jelo, tepiaq tepotong jari dure. Bid'ah. Menulah manusia, menulah pelungguh tiang, sabar menghadapi segala musibah, ikhlas dan ridha apa yang terjadi, yang Allah berikan kepada pelungguh tiang. Tapi ingat, asa an yab'atsaka rabbuka maqaman mahmuda, bisa jadi naik pangkat dan maqam Muhammad. Halo? Nulung tanah. Setelah huruf B, baris bawah bi, mbe tipaqan sin. Pire rinjek sin? Telu. Due, ngantok. Telu rinjek sin. Ye, kembeq ampun telu rinjek sin. Sengaq telu kelueq taun, telu kelueq bulan, telu kelueq minggu, telu kelueq jelo, telu kelueq jam. Mbe telu taun yang tiga niki? Pertama, taun saq uiq, taun saq mangkin, taun saq lemaq. Bulan saq uiq, bulan saq mangkin, bulan saq, jam saq uiq, jam saq mangkin, jam saq lemaq. Halo? Nah, jam saq mangkin niki kesempatan. Kadeq tekanggo ngantok lamun tengaji. Timaq-timaq deq tepemu. Alhamdulillah. Halo? Tiga masa yang harus kita lalui. Pertama, masa anak-anak. Kedua, masa remaja. Ketiga, masa tua. Lamun tuah kanak, taek jok masa remaja, balik. Lamun tuah balik merariq, muah merariq, remaja, toaq tipaq. Lamun tuah toaq, bebaraq nemim. Mbe baris nemim? Bis. Ijoq mim tanjap jok bawaq. Ape kene mim? Mate. Mate. Mbe laeq terus lamun udah mate? Bawaq tanaq. Allahi, yang bedait dan berurusan kance Allah Subhanahu wa Ta'ala. Solah gaweqte, soleh, solah ginte dait, bedait kance Allah Ta'ala. Lamun tuah bedait kance Allah Ta'ala, urusan kita baik kepada Allah. Ar-Rahman, Ar-Rahim, sifat pengasih dan penyayang Allah wajib yaq terima. Laguq lamun lenge gaweqte, lenge ginte dait. Bayoq gaweqte leq dunie, bayoq yaq tedait. Maka jangan harap Rahman Rahim Allah akan kita dapati. Halo. Tingkat syariat. Tingkat tarekat. Mending dengan saq tao di dalam ilmu tarekat. Tiang toq saq beganggang-ganggang. Aran tiang demen ke beganggang. Loh, pokok saq menu jaq pade. Bilang saq maduan. Bi, kenapa baris bawah bi? Itu menandakan kolbi. Kolbi. Apa kenen kolbi? Ate. Ingat, ate. Kenapa? Karena hati adalah remote segala amal, apa, anggota tubuh pelungguh tiang. Semua muncul dari hati. Lamun de mele seneng, muncul lekan ate. Mele susah, ate. Mele bahagie, ate. Mele nyaman, ate. Mele selamet, ate. Angkaq ie ampun rambu-rambu lalu lintas, demit pelungguh tiang liwat leq rorong ati. Tujuan apa? Ingat ate, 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 ate. Iman itu rumahnya Allah. Angkaq jangan kosongkan kolbu kita dengan berzikir, ingat kepada Allah. Berdiri untuk menunaikan ibadah salat pun tanpa ada ingat kepada Allah. La yasihhus salata illa bihuduril qalbi. Ndeq naraq kene ibadah sembahyang lamun ndeq naraq hadir ngecik atinte kene Allah, Allah, Allah. Halo. Fawailul lil musallin, kata Allah, rugi. Sai rugi? Dengan saq sembahyang-sembahyang tiang. Dengan sembahyang doang rugi, apalagi ndeq sembahyang. Laguq dengan sembahyang saq berembe niki, Tuan? Alladzina hum an salatihim sahun. Yang di dalam hati mereka kosong ingat Allah, lalai dia ingat Allah, lupa mengingat Allah. Allahu Akbar. Pedas seru langkang senine julun jangkih. Allahu Akbar. Sampi ndeqman timpang. Allahu Akbar. Astagfirullah. Ndeqman kurap serbuk. Hati kita lalai mengingat Allah. Itulah orang yang rugi. Berbicara ndeq rugi menurut Tuan Guru, ngaji. Harus kita ngaji. Mana aji? Ilmu yang telu rincik. Sin, syariat, tarekat, hakikat. Syariat, pegawean awak. Tarekat, pegawean ati. Hakikat, pegawean nyawe. Mim, makrifat, tao tejari muq tesembah. Halo? Laguq ite niki masih sembah pahale. Lamun ndeq tebaraq siq Ustaz Mansur baruq, pahalanya 27 derajat. Ie pun pade nyeraq taek santren masjid. Lamun ndeq tebeng tebaraq kene pahale, abot. Berarti saq girang raos upaq bejulu, kanak. Alo anak, beliang kerokok, mbe upaq. Anak, kalau beliang kepindang, lalu upaq kejulu. Pade tependeq. Pade, kance kebangu tenjak-enjak, tain tapung bentel-entel. Pano bilang kelemaq, tain basong barang tekel. Mase de pano bilang kelemaq, ndeq tao bedean mbe tain basong kance tekel. Itu artinya apa? Ite ibadah salat setiap waktu tanpa didasari dengan ilmu. At kene kanak laguq ie baoq. At kene toaq laguq pegawean kanak. Ie kembeq ndeqman taon kene ibadah sembah. Ibnu Ruslan dalam kitab Matan Zubatnya, "Wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu, a'maluhu mardudatun la tuqbalu." Setiap orang beramal ibadah tanpa didasari dengan ilmu pengetahuan, amalnya mardud, ditolak, ai la tuqbalu, ndeq tecumpuan siq Neneq. Halo? Halo. Dewa engkah. Dia balik HP tak. Lanjut. Nah, mau berembe care de mangkin? Ambil kena care bahasa ustaz kita baruq, guru kita. Nah, telu rincik sin niki, ie ampun tesimbulan siq dengan toaq laeq telu tali mayit. Lamun Tobatan, Kecamatan Pringgarata telu, lamun leq Jurit pire? Telu. Oh, pade nyari. Ye kembeq ampun telu. Sengaq ndeq empat. Telu tali mayit, ndeq naraq kejelasan dalam kitab, ndeq naraq kejelasan dalam hadis. Laguq ite tetep tegawe ie. Ini merupakan tradisi pengadeq-adeq dengan toaq laeq. Lamun ite timaq tegaweq ndeq taon ken, ape kene? Pokok saq piaq. Pokok saq piaq. Pokok saq gaweq. Amin. Kenapa? Ini telu artinya, ye dasar muncul waktu telu. Kembeq ampun paran waktu telu? Awak telu. Mbe taon awak te? Leq cekeq. Ye pun piaq siq inaq-inaq jurit, paran jaje, jaje tigapo. Tekelor sekeq, bih telu. Tiga. Ape kenen tigapo? Tiga yang poin. Tiga yang poin. Mbe kan tiga poin? Lamun bahase kitab tasawuf, datu telu besanakan. Datu araq telu laguq ie besemeton. Mbe taoq? Leq ite. Mani taji, kadu Iqra. Lu harus ngelueq penamat sebenarne. Laguq boyo andang-andang doang lueq. Pokok saq berandangan. Timaq tiaq berandang-andangan, ada saq ini endeng indeng mungkin. Bapak Ibu rahimakumullah. Awak tetelu. Sai-sai dait awak saq telu niki tesimbulang siq telu tali mait, selamet kematian. Telu ilmu yang wajib kita gurui. Satu, ilmu usuluddin. Dua, ilmu fikih. Tiga, ilmu tasawuf. Bagaimana hukumnya? Hukumnya wajib ain. Fardu ain. Wajib teguru. Dendeq cukup engkah syariat. Dendeq cukup engkah nu doang. Sengaq semua itu sumbernya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. "Shallu kama ra'aitumuni usalli," kata Nabi, "Salatlah kalian umat kaku nine mame berembe entan aku ni sembahyang." Sengaq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pertama kali adalah ilmu ma'rifat, kedua ilmu hakikat, ketiga ilmu tarekat, keempat terakhir ilmu syariat. Rasulullah terakhir menampakkan syariat, mengerjakan ibadah syariat, salat secara syariat, laguq ie taoq pedas leq syariat nu, yaq teboyaq ilmu makrifat syariat taoq, boyaq hakikat syariat taoq, boyaq tarekat leq syariat taoq. Angkaq ie dengan saq berilmu jaq tetep ndeq kanggo tinggalan syariat. Makin lueq dengan ceket tarekat, hakikat, makrifat, ilmu, laguq ndeq sembahyang. Ie teparan tarekat molah yah. Molah mele. Ya, puase ndeq. Kembeq ndeq puase side, Maton? Oh, lamun care ite, ndeq nape ite puase, bulan puase. Hah? Puase, puas-puasan diri dengan mejan, ite seduh sarimi unin. Mun nu dengan berilmu unin paran, bebayah nina amaq mamiq. Kepeng beleq, terimaq ilmu tarekat seno sejuta setengah. Lemaq lamun ngoh jeneng atasan ilmu tebeng KTP, KTP surge. Tebayah 3 juta, lamun tuah terimaq KTP surge, ite udah masuk penghuni surge, kanggo ndeq sembahyang, kanggo ndeq puase. Kaq irung potongan. Bekalong sane konteq, pelo bulu. Macem care. Sengaq hebat ongkat paran di angin onyaq-onyaq. Base dengan toaq laeq, teguq-teguq dan pade betegel leq kupaq sangke guri. Mbe pengajah guru saq laeq, ie pade turut. Ni macem pemahaman dateng bid'ah, kediq-kediq haram. Nuzul Quran bid'ah, haram. Mi'raj haram. Bareh leq Quran berkat paling melah. Halo? Lamun telu tali mayit, Ie ampun paran siq dengan toaq laeq endah waktu telu. Ndeq nape telu taoq ibadah sembahyang. Waktu telu artinya telu taoq metu. Mbe taoq telu taoq metu? Tetu unin biwih, tetu unin aten, tetu entan. Dengan toaq laeq, lamun kene haram, haram. Mun kene ndeq kanggo, ndeq kanggo. Mangkin demen tekene haram, araq langan tekanggo, Tuan Guru. Ndeq bau nyimpang ape saq unin biwih, ape saq unin aten, ape saq unin, ape saq entan anu, ndeq kanggo dengan toaq laeq. Ie ampun berkah ilmu dengan tao laeq, dengan toaq laeq, siq taun, pun tepiaq laeq dengan toaq, siq toaq ilmu endah. Mandi doe nine. Ndeq tao pasih kene bismillah, bismillah. Ndeq tao pasih kene subhanallah, subhanallah. Ndeq tao sebut Allahu Ta'ala, Allah Ta'ala. Laguq mandi. No. Karing daq dengah inaq-inaq papuq-papuq bedoe mentre, mentre nganak siq belang. Aneh. Mentre nganak, ie belang. Mentre dengan bakat, ie belang. Laguq mandi. Ite ni semeter doe, ni mandi-mandi. Takut teparan ndeq tao bedoe. Pire doe tengeru limpan bih sugul lamun bedoe zikir. Laguq ndeq naraq mandi, mandi ie kembeq lain onen biwih, lasing lain onen aten, lain entan. Apa saq kemen teturen. Eh, pade bersodakoh, uni sopoq Tuan Guru, laguq nie kepeli tene. Eh, batur, ndeq kanggo besiaq, pade patoh-patoh silaturahmi, laguq nie pade Tuan Guru ndeq demenan. Tak kene tetu. Duh. Sengaq kembeq. La ilaha, lain onen besurah, lain ate, lain entan. No, tepesilaq hadir nuzul Quran, pri hate jemput. Misal laguq ni kan. Terus itung selawat, bareh kediq selawat, burung kah kalau hadir tu. Lamun Haji Saheh jaq dadakan dateng, kan? Araq jaq tiang timaq-timaq salaq tiang sekali, tetep saheh tiang. Saheh haram ke? Bapak Ibu hadirin hadirat rahimakumullah. Nah, ie ndaq pedasar sengaq apapun niki, andeq saq tetu-tetu unin biwih, jagaq unin aten, jagaq entan. Ie ampun araq istilah Sasak demen tame bulan suci Ramadan, tanjak dilah jojor. Araq leq niki? Araq pendeq? Maleman no. Ye kembeq berparan maleman? Kedok. Kembeq de gaweq ye? Adik-adik. Enggak no, taoq tiang masih begaweq adik-adik. Laguq ape kene? Maleman sengaq malem taoq tegaweq. Asal kata mal, mal. Napi kenen mal? Ie jari bates anen tanaq ni taoq mal. Mal. Napi ie? Tanjak mal. Malem taoq tegaweq, ampun jari maleman. Ape tetanjak? Dilah jojor care ite bat. Ape jari siq tepiaq dilah jojor no? Buaq camplung laeq. Side jarak, side camplung. Kembeq pagah lalo. Ape jari katik? Tren. Wah kadu kayu. Wah kadu besi. Nah, ie kumbeqne base Lombok Barat. Dilah jojor senu pade jari dilah tenu jujur. Nah. Dilah jujur, ie tetanjek. Andeq saq iniq gamaq engkah ngakalan. Ie rue nasi dilah tadi nah jojor. Ndeq tao ndeq ngakalan, lamun ndeq ngakalan sejelo sakit tian. Paling keren akalan seni. No, sabar seni. Kok Balapan sadu tipaq nalet kecobong ndeqman iniq tetu. No. 084 kadu tu. Timaq tenopo masih demen telek. Side paran. Ie pun tanjak dilah jojor. Ape isiq tepiaq? Camplung. Ande saq kembe, ande dendeq kecemplung irup. Ape jari katik? Tereng. Tujuannya napi? Ande saq terang benderang pengirup. Sai-sai girang embot dilah jojor, berarti ie leles. Ape kene leles? Engkah ente sadu. Kembeq tetanjek bilang lawang, bilang bucun bale, bilang bucun pawon, bilang bucun jeding, lolong kayuq. Sengaq lueq langan tengakalan. Macem leman dateng dose. Ie pun tanye ketu, Tuhan saq iniq tao jujur, tulai ade saq iniq jujur. Halo. I love you. Bapak Ibu hadirin hadirat rahimakumullah. Nah. Lamun doah geluti telu rincik sin, ilmu syariat, ilmu tarekat, ilmu hakikat. Syariat pegawean awak, tarekat pegawean ate, hakikat pegawean nyawe. Ie pun tebagi Ramadan jari telu. 10 hari pertama rahmat, 10 hari kedua pertengahan maghfirah, 10 hari ketiga itqum minan nar, pembebasan leman api nerake. Terus puase dibagi telu, mbe? Puase awam, puase khawas, puase khawasul khawas. Ite niki kadang ampure, ndeqteman iniq taek kelas. Puase tingkat kelas keq doang. Puase napi? Puase awam. Ye kembeq? "Kam min shaimin laisa lahu min siyami illal ju' wal atas." Lueq dengan tao puase, penoq dengan ceket puase, laguq enggaq mauqne lapah kance bedak. Sengaq enggaq pikir demen wah sembahyang subuh, engat tejam, pire tebebuke. Ape siq tebebuke? Masih tejagaq lapah kance bedak doang. Ie aran puase kanak, puase awam, balaq basen ustaz saq baruq, puase karung tidoq tempurun. Lamun ndeq araq isin ento nganjeng. Taekang kelas mayuk tingkat due. Mbe ie? Puase khawas, anden teparan puase khawas, puase khusus dengan saq wah bedoe ilmu puase. Ndeq napi hal-hal yang membatalkan puasa saja dia jaga, hal-hal yang membatalkan pahala puasa. Mbe batalan pahale puase? Araq lime base Nabi, al-kadzibu, pertame, ngakalan. Sai-sai leq tengakalan, batal. Anak taoq tengakalan, batal pahale puase. Anak lalo ngawis saloto, laun kelupaq danak. Pacu, pacu, uleq ngawis bayi atau anak, mbe upaq kinaq, laun ngakalan jok anak, batal pahale puase. Eh, makake mai kemendeng kepeng mai, beli kanduk aiq ni siq bebuke. Ndeq bedoe sen pekek. Pelit, ndeq bebaraq jok senine entan araq kepeng, batal pahala puasa. Inaq, kake, ane ke ane. Lamun araq kepeng ente mai, ndeq bedoe, lamun sebut dalem kutang. Ndak saq ngakalan bulan puase, batal pahale puase. Nu. Wal ghaibatu, nah, ni paling bahaye tiang. Paling maiq. Napi-napi kadu tesedaqan niki maiq gati ghaibah. Napi kenan ghaibah? Ngumpet. Sedaqan kance begutu, paling maiq. Sedaqan kance tokol-tokol leq teras musala, ie maiq doang. Bangket, ngeraos kance batur, saling cerite. Maiq, tetep ghaibah. Mengumpet. Niki batalan pahale puase, inaq. Laguq jurit ndeq naraq. Insyaallah, amin. Ndeq naraq sekediq. Wan namimatu, mengadu domba, pelitoq-peleteq raos. Ngadokan. Pade menantu saling lapor jok mentoaq. Besiaq. Wal yaminul ghamus, girang berupakte, bersumpah palsu. Lillahi ta'ala deh. Wallahi, wabillah. Sumpah palsu, ndeq kanggo. Batal pahale puase. Yang terakhir, wan nazru bisyahawat, memandang sesuatu dengan nafsu syahwat, araq keinginan. Ie pun penoq dengan jalan-jalan. Saq tengat demen tengat, saq tukang ngengat demen ngengat, saq tokol leq eboq demen ngajum, saq lampaq niki sirin bekasor-kasor, ie demen tajum. Pade-pade kaju. Betul dia, Tuan Guru. Mbe tedait obaq serioq lemaq lemen uwah, inggas bulan puase, ndeq naraq leq rurung ni sepi, berembe-berembe kesimbit. Nah. Mangkin demen tame bulan puase, mbe leman dateng saq simbit-simbit berisi doang. Araq saq simbit-simbit isin. Bapak Ibu hadirin hadirat rahimakumullah. Nah, Bapak Ibu hadirin rahimakumullah, mangkin terakhir, cara kita untuk menggali Al-Quran yang tersirat, tentu baraq ongkat tiang saq beruq, ande saq ngaji. Mbe langan tengaji? Boyaq maeh ilmu. Napi ilmu? Ilmu saq telu beruq, ilmu usuluddin, ilmu fikih, ilmu tasawuf. Ilmu usul membicarakan tentang Allah, sifat-sifat Allah. Sengaq laeq inaq kenyengke leq alam arwah, selapuq teniki bedait. Bedait. Dan di situ kita bertemu langsung dengan Allah, bersyahadat kepada Allah. Allah Ta'ala bemanik, "Alastu birabbikum?" Mauq taon ni aku ni Neneq Allah Ta'ala. Apa jawab kita ya kenyengke leq alam arwah? "Bala syahidna." Tetu meran Neneq kaji, buk saksian endah pelungguh de kaji. Itu awal syahadat. Ie pun tekene awaluddin ma'rifatullah. Awal orang yang beragama itu adalah mengenal Allah. Piran taoq terimaq agame jarin jamaah? Laeq. Leq mbe? Kenyengke leq alam arwah. Inget, inget. Nyengke tebeli kance neneq, no? Baik, no. Muke mbe nyangke sugul jok dunie, lupaq ite. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ngaku kita pasih lafaz kita. Kita semua datang lekan Allah kembali. Ya, Quran tersirat. Berembe care niki? Ie ampuqne paran isiq Presiden Indonesia yang pertama adalah Soekarno bersama ulama-ulama dulu membuat, membangun, menamakan negara kita ini negara Indo. Napi kenen Indonesia? Inde manusie. Sengaq ndeq teman tetu-tetu jari manusie. Nah, ie kembeq bace Undang-Undang Dasar menghantarkan rakyat Indonesia sampai ke depan pintu gerbang. Ndeq tuah tesuruq tame. Menghantarkan rakyat Indonesia sampai ke depan pintu gerbang engkah. Tuan kene tame dalem gerbang. Nah, ite inde manusie, mbe teparan manusie, ie sengke, laguq ie gampang, gampang laguq ie sengke. Lamun tengaji, insya Allah. Mbe langan teboyaq? Garuda ongkat paran lambang negara, gali rahasia diri dunia akhirat. Pire kelueq keletek Garuda? 17. 17 niki 17 Ramadan, ie taoq turun Al-Quran, 17 Agustus taoq merdeka, 17 rakaat sembahyang kita sehari semalam. Pedas? Kenapa kita harus 17 rakaat? Kenapa kita wajib sholat lima waktu? Allah tidak butuh sholat kita. Allah tidak butuh Allah tidak butuh dosa. Yang dibutuhkan oleh Allah, kalian ingat ndak sama aku, kata Allah. Tapi kalau kalian ingin tahu aku, kenal aku, tapi kenal dirimu dulu, baru kau gampang mengenal aku. Bagaimana cara kita mengenal diri? Salat lima waktu. Salat lima waktu ini wadah kita untuk mengenal diri. Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Siapa yang sudah mengenal diri, dia kenal Tuhannya, kenal Allah Ta'ala. Empat rakaat sembahyang Isya. Kembeq de paran empat rakaat sembahyang Isya dengan toaq laeq bebase, sengaq empat isin awakde. Mbe saq empat seno? Wadu, wadi, mani, maningken. Mbe kenan wadu, mbe kenan mani, mbe kenan madi, mbe kenan mani, mbe kenan maningken. Lemaq tebahas sekeq-sekeq. Ndeq gemes. Maksa lalo. Diriq tebeng baraq sekediq-kediq mele nagih doang. Lemaq undang kemaliq. Sekali-kali. Sekali-kali, ndeq saq dobel. Ndeq gemes. Empat, solat Isya, empat isin awakte. Demen solat Isya ape terus? Sembahyang, pire rakaate? Pire rakaat sembahyang subuh? Lime, ngantok. Tiang ngantok, kah, demen pidato. Mbe saq lime, mbe saq due seno? Mbe leman dateng? Leman empat saq baruq. Wadu wadi jari sopoq. Mani maningkem jari sopoq. Wadu wadi warnanya putih. Mani maningkem warnanya merah. Wadu wadi putih itu datang dari bapak. Mani maningkem warnanya merah, ie dateng leman inaq, ie empuqte araqan istilah bubur putih, bubur beaq. Ie ampun piaq siq presiden bersama ulama dulu, bendera Indonesia merah putih. Hormat bendera! Ke! Jelo ape tetap apel biase? Senen. Ape kenan Senen? Due. Di Senen, due. Hai, saya apel jelo Ahad, bungut. Hormat bendera. Kenapa kita hormat bendera? Sebuah kain, warnanya merah, warnanya putih. Itu lambang, itu simbol. Andeq saq tetep hormat juk inaq amaq. Pedas? Nu, kene ni. Pun noaq doang. Ini irut, Bang Guru. Sai roah bubur putih, sai roah bubur beaq, berarti dengan senu uwah ngaji. Keteke roah bubur putih, yaq bales jasen amaq. Laeq amaq senu, ndeqman merariq. Iwah to ite, inget te. Ndeqman merariq laeq. Ngelining amaq nu, sengaq ite masih leq dalem keng amaq, leq dalem rahim amaq. Sai aran ite waktu leq rahim amaq? Bilin tebaraq. Kepon. Panjak. Bubur putih, ye pun dengan paran bulan bubur putih, roah bubur putih, andeq inget amaq, jase amaq. Ndeqman pindah jok inaq. Ie buat roah bubur beaq. Lamun bahase Islam, Muharram ie bubur putih, Sapar ie bubur beaq. Kembeq paran bubur beaq? Kenyengke leq rahim inaq. Ai aran tetu laeq. Sai roah bubur beaq, berarti dengan senu ie syukur, ie bales semu jasen inaq. Andeq lung ite noaq, demen wah beleq mele te lawan inaq. Andeq ndaq taon siq inaq laeq, demen suruh peceq bae. No. Ie ndaq tajah siq dengan tao laeq. Dengan toaq laeq. Laguq ite ndeq mele taon. Ie buat teparan toaq siq laeq. No. Niki Bapak Ibu rahimakumullah. Amaq, amaq. Inaq, inaq. Bahasa Arab, ma. Air kena makna. Inaun, takaq. Berarti saq jauq aiq, amaq. Saq takaq aiq, inaq. Saq tamaq aiq, wah, papah saq meno jaq. Papah saq meno jaq, pinter. Aiq ape? Bocor, artinya. Nggih. Bubur puteq, bubur beaq. Mulut. Ape kenen mulut care ite? Lahir. Sai lahir? Ite. Oeq, oeq, oeq. Unin atau base dengan jurit, eh, sugul beputeqne. Ape unin dah? No kan? Ndeq tuah rengah kene bepu. Ape unin? Sugul bebeaq senu. Mbe leman sugul? Rahim inaq. No, halo. Ie pun due tangisan dengan laeq. Oeq, oeq. Unin, baruq turun. Baruq ceplus. Demen laguq masih berenggem. Berenggem base te? Berenggem. Oeq, oeq, oeq. Ape kenen oeq enu? Demen wah lepas enggeman bebeaq niki. Oaq, oaq, oaq. Due tangisan bebeaq. Wah, dengah inaq. Tao dengan jendol, masih ngah. Ndaq saq baraq kesah enu. Care laeq kan ndeqman araq pulindes. Betok nganak, bale, hai tempuhan. Belian nganak. Taon beselanggah, geneng. Taon begampung, betek semame. Sejam ndeq niniq, enjen hari, enjen nuni semame. 2 jam, ndeqman niniq sugul, mun tirok. Ntirok. Nah, hari, nyen, hari, nyen, nyen. Pedas urun-urun otak nuni. Ndeqman bukaan due. Terus hari nyen, nyen. Si sakit tangen senina. Laguq ndeq naq jawab semame. Ndeq ie akaq. Ndeq ie bulun otak kelakaq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.